Tangsalo Ambassa ni Paijabari amchaio Tipra Motha Block Ambassa ni tangphang Jora Halom ni luajimung bai Paijabari amchaini Sontu Dey ni nokhlao kaisa chikonsa nokhla panda khlaijakha tei aboni logi logi bodol hamani panda khlaijakha. Tini no pandao CPM tei Congress yakarwi nine family ni 19 voters Tipra Motha ni panda romkha. Panda narwai wngwi manjagwi kha Tipra Motha Block Ambassa President Premlal Molsom, Ambassa ni senior Tipra Motha neta Kasurai Reang, YTF Central tangphang Surojit Mok akosong. Pandao kok narwk thini Block President Premlal Molsom saka, Maharani Kirti Singh Debbarma no hamjagwi tini CPM tei Congress yakarwi o bororok Maharani no support khlainai kwbang vote bai kwplai khainani bagwi phaikha. Ambassa constituency Baghmara Village Committee bai khopjak 43 booth nong, 47/53 booth nong center Paijabari. Oro tini chini Tipra Motha tai je BJP kwthajak chini candidate chini Maharani Kriti Singh Debbarma no kwplai khe vote riwi kwplai khainani bagwi tini oro CPM tei Congress borokni dol yakarwi chini Tipra Motha o tini juk khaikha. Oro soi poribar 19 voters, six families, 19 voters. Borok CPM tei Congress yakarwi chini Tipra Motha o tini jugdan rio. Borokno belai belai kheno chwng lamsogo. Jotono sai mankha o ha Tripura gwnangwi chini purbo asono takhlaini BJP tai Tipra Motha kwthajak je candidate chini khud royal family ni Maharani Kriti Singh Debbarma no manwi jotto Tipra ha tongnairok, wansa wngthung, Tiprasa wngthung, jotono je takhlaini o Lok Sabha nirbachono chini royal family ni Kriti Singh Debbarma no lakh lakh vote bai kwplai khainani bagwi tini phai tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthok kha. Tini oro o jugdan program o YTF ni Central Committee ni borom gwnang Surojit Mok tongo, tei oro chini YTF ni chini Rinku Mok tongo, tei kwbangma YTF ni adongrok tongo, tei chini Tipra Motha ni bo oro Joseph Halam, erpore nini Khusrai Reang, abo hai khe ILC chairman Sanjoy Debbarma, tei kwbangma chini YTF ebong Tipra Motha ni jara tang sengkrakrok borok bo o joining program manjak kha. Chwng hai khe no phainai Lok Sabha nirbachon je 26 tarigo April o wngnai, aboni swkangno kwbangma chwng bai tabuk contact choli tongo. Bishesh bhabe chini jara CPM khainairok 25 bosor o ha-o sason khaiwi chini Tiprasa wngthung, wansa wngthung, keuni development wngya, abo phang phang lokorok saimanino tabuk hajare hajare teibo Congress tei CPM dol yakarwi chini o kwthajak nini Tipra Motha tei BJP prarthino kwplai khainani bagwi teibo borok turuk turuk phai tongo. Mohai kheno chwng 47 Ambassa constituency bisingo bibhinno elaka municipal council hoite suru khaiwi GP, VC jotto jagao no turuk turuk tabuk uthan sobha, gero sobha chengjagwi tongo. Mohai khaino jotto lokorok wansukjak o Lok Sabha nirbachono thangnai Lok Sabha 2019 ni slai taklai 2024 o Lok Sabha o chini candidate Maharani Kriti Singh Debbarma no lakh lakh vote bai pairini bagwi joto o amchaini lokorok chaitogo, aboni bagwi chwng borokno lamsogo. Agami dino kaham khai samung khaino lakh lakh vote bai chini Kriti Singh Debbarma no pairinai, abo chini asa bisas. Hambai. যোগদানের মধ্যে তা থেকে আমরা বার্তা দিতে চাই যে ত্রিপুরাকে, ত্রিপুরার মধ্যে যারা বাসিন্দা, যারা তিপ্রাসা বলুন বা যারা বাঙালি বলুন, তারা সকলকে উন্নতি করা, উন্নতির জীবন দেওয়ার ক্ষেত্রে এবং তাদেরকে ডেভেলপ করার ক্ষেত্রে আমাদের যে তিপ্রা মথা এবং BJP candidate, joint candidate আমাদের মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা মহোদয়াকে বিপুল ভোটে রেকর্ড জয়যুক্ত করার জন্য আহ্বান জানাচ্ছি। এখানে উপস্থিত আছেন তিপ্রা মথার ব্লক প্রেসিডেন্ট প্রেমলাল মহর্ষ মহোদয়, ওয়াইটিএফ এর ভাইস প্রেসিডেন্ট আছেন এখানে প্রদীপ দেববর্মা, এখানে সিনিয়র লিডার কুশারা রিয়াং এবং লোকাল যে leader, active leader আমাদের, আমার ভাই জোসেফ হালাম এখানে উপস্থিত আছেন এবং সকলে এখানে উপস্থিত আছেন এবং এই সুন্দর একটা পরিবেশের মধ্যে এই যোগদান সভাকে সাফল্যমণ্ডিত করার জন্য এবং যারা যোগদান করেছেন সকলকে আমি স্বাগত জানাই। আমরা খুশি, আমরা আনন্দিত। ধন্যবাদ। Aboni yagulo YTF Central tangphang Surojit Mok saka, tini no joining panda swrai swrai khairwkha, phainai chongbari Maharani Kriti Singh no kwplai wngnai. আমরা পূর্ব আসাম এবং পশ্চিম আসাম তিপ্রা মথা, বিজেপি এবং আইপিএফটি জয়েন্টলি ক্যান্ডিডেট মহারানী কৃতি সিং দেববর্মাকে আমরা বিপুল ভোটে কিভাবে জয় করা যায়, এটাই লক্ষ্যই আমি একটু বলতে চাই। সে সাথে সাথে আমরা পশ্চিম আসামে 19 তারিখ এপ্রিল নির্বাচন হবে, আর পরে আমরা পূর্ব আসামে যেটা এসটি সংরক্ষিত আসনে প্রার্থী হয়েছে মহারানী কৃতি সিং দেববর্মা, ওনাকে আমরা যার যার একটা মূল্যবান ভোট সঠিক সময় নিয়ে ঠিক time to time গিয়ে যার যার পোলিং স্টেশনে গিয়ে আমরা মূল্যবান ভোটটাকে যাহাতে নষ্ট না হয়, আপনারাকে আমি অনুরোধ করি, যার যার মূল্যবান ভোট আমরা একটা ছাপ, আঙ্গুলের ছাপ, অনেক মূল্যবান ছাপ, ওইসব হিসাব করে আমরা এবার ত্রিপুরা রাজ্যকে উন্নয়ন করার জন্য, ডেভেলপমেন্ট করার জন্য, জাতি হোক, জনজাতি হোক, কি বাঙালি কি ট্রাইবেল সব উভয় পক্ষ নিয়েই আমরা কৃতি সিং দেববর্মাকে ক্যান্ডিডেট পেয়েছি। আমরা খুব খুশি, আনন্দ। ওনার সাথে সাথে আমি একটাই বলতে চাই, আমরা যারা এখানে 47 আমবাসা এলাকাতে বসবাস করে, বিভিন্ন বিধানসভাতে কি হয় না হয় এটা আমরা দেখার বিষয় নয়। সেজন্যই আমি অসংখ্য ধন্যবাদ আজকে বিজেপি, সিপিএম থেকে যারা ছয় পরিবার এসেছে, ওনারা, সবসময় আমরা এভাবেই ওয়েলকাম করি, কোনো ডিনাই করিনি, কোনো হিংসা করিনি, এভাবেই আমরা সংগঠন চালিয়ে যাচ্ছি। সে মোতাবেক আজকে ছয় পরিবার 19 ভোটার আরও আসবে, আরও ওই ছয় পরিবার 19 ভোটার আমরা শেষ নই। আগামীতে আরও কয়েকদিনের ভিতরে অনেকটা আমরার মাধ্যমে শিক্ষিত, যারা কৃষক, খেতি খাওয়ার মানুষ, বিজনেসম্যান, সব নিয়েই আমরা একই সাথে চলতে চাই। সেজন্য তিপ্রা মথা, বিজেপি, অ্যালায়েন্স সরকার, এখন অ্যালায়েন্স সরকারের মধ্যে সবাই আসতে চায়, ওনারাকে আমরা বরণ করা রাখবো এবং দেখভাল করব। সেজন্যই আমি আজকে যারা এখানে এসেছে যোগদান সভাতে, ওনারাকে অসংখ্য ধন্যবাদ রাখেই আগামী